שולחן ערוך אורח חיים סימן כ"ה אינמיטן סעיף י"ב, מיר האבן אפגעשטעלט אינמיטן סעיף י"ב די לעצטע שורה דא מי שמניח תפילין של יד ובירך, דאס הייסט סעיף י"ב האט נאך א גאנצע סוגיא וואס מיר האבן נאכנישט געדעקט, די ערשטע חלק פון סעיף י"ב דא אין הלכות תפילין איז געווען דער מושג אז א מענטש וואס ער טוט אן תפילין כמה פעמים ביום דארף יעדן מאל מאכן א נייע ברכה. מיר האבן געזען אז דאס איז געבויט אין די סוגיא מסכת סוכה, די שיטה פון רבי, אזוי ווי ביי לישב, די רעיון פון לישב, ביסט אלעמאל מחויב, אבער אויב דו שטעלסט אפ אינמיטן, דעמאלטס דארפסטו מאכן א נייע ברכה ווען דו האסט אנגעהויבן נאכאמאל טון די מצוה. יעצט זאגט די בית יוסף גאר א אינטערעסאנטע זאך וואס קומט פון א תשובת מהריק, די בית, עס הייסט אינטערעסאנט, די בית יוסף ברענגט עס דארטן אויפן טור אז די מהריק ברענגט דער שאלה אן א תשובה, איז די בית יוסף ענטפערט א תשובה אויף דעם, און די באר הגולה דא אויפן פלאץ זאגן זיי שאלה במהריק, די די מראה מקום צו דעם איז דארט אין די מהריק איז די שאלה, די בית יוסף גיט די תשובה, מ'האט אים געפרעגט א שאלה אזוי, וואס איז די הלכה אז איינער האט געהאלטן אינמיטן אנטון תפילין, ער מאכט א א קנאקעדיגע ברכה, און ער וויל גיין מאכן די קשירה, און מרוב קאך האט זיך געגעבן א צורייס, דער קשר האט זיך געגעבן א צורייס, איז ער גייט און ער פאררעכט דעם קשר, די שאלה איז צו ער דארף מאכן א נייע ברכה יעצט, ווייל ער האט געהאט א הפסק. די בית יוסף זאגט דארטן נראה לי אז מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה. דו ווייסט פארוואס מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה? נישט ווי דער עולם וואלט געטראכט דא, ווייל ס'איז דאך ס'איז דאך פון די מנין, ער האט דאך נישט מסיח דעת געווען, נישט אלץ דעם, ווייל לו יצוייר א מענטש האט נישט מסיח דעת געווען פון די תפילין נאכדעם וואס ער גייט די תפילין, און ער נעמט עס אראפ און ער גייט נישט יעצט תפילין דארף ער מאכן א נייע ברכה, אזוי האט גע'פסק'נט די בית יוסף שיטה על כל פנים פריער, נישט דער רמ"א אבער די בית יוסף, דאס הייסט, כדי צו פארשטיין די הארץ פון די סוגיא דארף מען זיך דערמאנען, אין די מחבר פריער געשטאנען א מענטש וואס גייט מיט תפילין און אינמיטן דארף ער ארויס אויסטון די תפילין פאר אפאר מינוט און ער איז דאס חולץ על מנת להחזירן, ער נעמט עס אראפ אבער בכלל נישט מסיח דעת, בפירוש נישט, ער דארף אבער צוגיין ממש אפאר מינוט דארף ער מאכן א נייע ברכה, פארוואס? ווייל דאס איז די יסוד פון שיטת רבי, די יסוד איז אז ס'איז דא א חיוב א גאנצע צייט, דו ווילסט ווייטער גיין תפילין, האסט אפגעשטעלט, יעצט האסטו באקומען א נייע חיוב, און ביי די נייע חיוב דארפסטו נאכאמאל מאכן א ברכה. איז דא ווען א מענטש האט געמאכט די ברכה, און למעשה האט זיך עס אים צוריסן דעם קשר, און ס'איז געווען יעצט א הפסק, איז אפילו אויב דער מענטש איז נישט מסיח דעת, און אפילו ער איז עוסק אין א זאך פון די תפילין אליין, איז דאס נאכנישט גענוג אז דאס זאל זיין א סיבה מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה. דאך זאגט דער בית יוסף ס'איז דא א נייע סברא וואס דאס איז א היינטיגע אור, אז ס'איז דא א נייע סברא פארוואס מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה, און דאס איז, ווייל וויבאלד ער האט נאכנישט געטון פון די מעשה פון תפילין, פון די מצוה פון תפילין, איז זיין ברכה האט נאכנישט חל געווארן אויף עפעס, א סברא פון די בית יוסף, א נייע סברא, דארף ער נישט מאכן נאך א ברכה, ווייל די ברכה ווארט אים אפ. יעצט אוודאי אויב א מענטש איז סתם מסיח דעת איז די ברכה פליט אוועק, דאס איז אלעמאל א פראבלעם, אבער וויפיל ער האט נישט מסיח דעת געווען און ס'איז נאכנישט געווען קיין שום אנהויב פון א קיום המצוה, צוליב דעם איז די ברכה ווארט און ס'וועט חל זיין אויף די עשייה. ס'איז נישט קיין נייע זאך. דאס איז נאך א סוגיא אויב א מענטש האט געמאכט א אמת'ע הפסק. דא זאגען מיר אזוי, ווען א מענטש א' האט נישט געהאט קיין היסח הדעת, ובצירוף לזה וואס ער האט נישט געהאט קיין היסח הדעת, האט ער נאכנישט געמאכט קיין תחילת קיום המצוה, איז די ברכה וועט חל זיין אויף די ערשטע עשיה, מה שאין כן ווען א מענטש האט שוין האט שוין יוצא געווען אביסל פון די קיום המצוה, און נאכדעם איז עפעס געשען, איז דעמאלטס האסטו א נייע חיוב. ס'איז דא א נייע חיוב. ווען א מענטש האט געמאכט די ברכה און נאכנישט מקיים געווען, איז ער האט א נייע חיוב, אבער ער האט א ברכה צו דעם, די ברכה איז נאכנישט אויסגענוצט געווארן. יעצט לאמיר זען אינעווייניג. זאגט די בית יוסף אזוי, מי שמניח תפילין של יד, ובירך, ובתחילת ההידוק נפסק הקשר של יד. ס'האט זיך געגעבן א רייס אפ, איז גלייך כאפ אריין די קליינע משנה ברורה אונטן מ"ח, והוא הדין בתפילין של ראש וועט זיין די זעלבע הלכות די נאך איז נישט קיין דין דווקא אין תפילין של יד, ער האלט אינמיטן אנטון ער גיט א מאך די ברכה ס'גיט זיך א צורייס. והוצרך, זאגט דער מחבר ווייטער, והוצרך לעשות קשר אחר, אמנם לא הסיח דעתו, אינו צריך לחזור לברך, ער דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה. זאגט די מחבר ווייטער, די סברא האבן מיר שוין געזען, מ'וועט עס שפעטער אין משנה ברורה נאכאמאל, אבער ערשט לאמיר זען די מחבר ווייטער וואס וועט ווערן דערמאנט אין משנה ברורה. וואס וועט זיין אם הותר של יד קודם הנחה של ראש? דאס הייסט, ס'איז מדויק פון די מחבר, אז לאמיר זאגן. א מענטש, און דאס וועט מען זען אין משנה ברורה, אבער פשוט מ'זאל האבן די חשבון אין קאפ, איין ציור האט מען יעצט גערעדט, יעצט לאמיר אריבערגיין, און וואס וועט זיין אז א מענטש האט געמאכט די ברכה, און דער מענטש איז געגאנגען, און ער האט שוין געענדיגט מיט די עשיית התפילין, און נאכדעם איז נפסק הקשר, איז דעמאלטס דארף ער מאכן א נייע ברכה, ווייל דעמאלטס פשט איז האסט געמאכט א ברכה, האסט יוצא געווען תפילין, און יעצט איז די תפילין נשמטו ממקומם, ס'איז אזוי ווי נשמטו ממקומם, די בית יוסף האלט אז דארף מאכן א נייע ברכה אויף נשמטו ממקומם, איז די בית יוסף רעדט נישט אויס דער פרט, ער זאגט נאר אויב ס'איז געשען נאך די ברכה פאר די אנהויב פון די עשייה דארף מען נישט מאכן א נייע ברכה, איז משמע אויב ס'וועט פאסירן נאך די עשייה, נאך די גאנצע עשייה, דארף מען מאכן א נייע ברכה. יעצט, אם הותר של יד קודם הנחה של ראש, וואס איז די הלכה אויב איינער האט אנגעהויבן לייגן של יד, און וואס איז געשען איז אז ס'האט זיך געגעבן אזא עפען אויף. נע נע, נישט צוריסן, יעצט רעדט מען א אנדערע ציור, א מענטש, ס'האט זיך געווארן לויז, ס'קען פאסירן אסאך מאל, ס'גיט זיך אזא עפען אויף, איז אם הותר של יד קודם הנחה של ראש, מהדקן ואינו צריך לחזור לברך, דארטן דארף מען נישט, ווייל די עצם הותר איז נישט געפערליך, איך מאך עס נאכאמאל הידוק, ס'איז נישט, דו קענסט עס נאכאמאל מהדק זיין, ס'ליגט נאך דארטן. אבל אם הניח של ראש ואחר כך הותר של יד, דעמאלטס מהדק ומברך. אויב דו האסט געלייגט די של ראש און נאכדעם הותר, נע, דעמאלטס האסטו עס פארלוירן. און מען דארף פארשטיין וואס די חילוק. אבער דאס דארף מען לערנען משנה ברורה צו פארשטיין די חילוק. איז לאמיר יעצט לערנען משנה ברורה, און כ'האב עס, מ'האט געדארפט וויסן די מושג פון הותר, פשוט צו קענען פארשטיין די פריערדיגע. אבער מען קען נאך נישט אינגאנצן פארשטיין די זאך, איז מיר האלטן ביי סעיף קטן מ ט, דא, לא הסיח, די ערשטע, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע הלכה, די יסוד'ישע הלכה וואס מיר האבן געלערנט איז געווען, א מענטש נאכן ברכה, ער איז נישט מסיח דעת, אבער ער ווערט דא פארנומען מיטן בויען דעם קשר, איז די הלכה איז, אז ער דארף נישט מאכן א נייע ברכה, ואפילו אם סח בינתיים, לצורך הענין דארף מען זאגן, אפילו אויב ער האט אויסגערעדט אינמיטן אויב ס'איז געווען לצורך הענין, אינו הפסק בדיעבד, וכדלקמן בסימן קס"ז סעיף ו', דארטן איז דאס לגבי נטילת ידיים און המוציא, אויב מען רעדט אויס פון דער זאך, הייסט עס נישט קיין הפסק, אפילו מען האט אויסגערעדט, ועיין לעיל בסימן ח' משנה ברורה סעיף קטן כ"ח, אין הלכות ציצית איז אויך געווען די זעלבע זאך, לגבי א מענטש וויל אנטון אפאר טליתות, איז אויב דו רעדסט אויס לצורך הענין הייסט עס נישט קיין הפסק. איז א מענטש לאמיר זאגן עס איז אים נפסק געווארן די קשר, און ער איז געגאנגען עס פאררעכטן, און ער האט געדארפט רעדן, ער האט געדארפט רעדן, איז דעמאלס ס'איז נאך נישט קיין פראבלעם. יא, די אמת איז אז גיין צו א אומאן, דאס הייסט שוין יא א הפסק, אויב א מענטש דארף גיין טון גרויסע זאכן, דא רעדט מען אז ער קען עס פאררעכטן, ער דארף אויסרעדן א ווארט, ווייל ווען א מענטש גייט יעצט צו ערגעץ צו צו א אומאן, דאס הייסט יא א הפסק, אבער געווארן, דאס איז די עיקר דין. יעצט סעיף קטן נ', דאס איז די נשמה דא פון די גאנצע סוגיא. איז די ערשט איז די משנה ברורה חזר'ט איבער די ווערטער וואס די בית יוסף ברענגט אויפן טור, אז וואס איז די סיבה וואס מען דארף נישט מאכן נאכאמאל א ברכה מ'האט פריער אויסגערעדט בעל פה, זאגט די בית יוסף דארטן דכיוון דלא נעשה עדיין מצוות הנחה, נמצא דלא חלה עדיין הברכה על שום מצוה, די ברכה וואס דו האסט געמאכט האט נאך נישט חל געווען אויף קיין שום מצוה, ועשיית הקשר איז דאך אינו מפסיק, פארוואס? כיוון שהוא מנין המצוה, על כן חלה הברכה על הנחה שניה, איז די ברכה וועט חל זיין, האסט נישט מסיח דעת געווען. האסט נישט מסיח דעת געווען. ווען א מענטש איז מסיח דעת, איז די ברכה איז געגאנגען לבטלה, דעמאלטס דארף מען זאגן ברוך שם, דעמאלטס איז איז געפערליך. דא האסט נישט מסיח דעת געווען, די ברכה איז נישט געגאנגען לבטלה, און א נייע חיוב האסטו נישט געהאט, איז די ברכה חל אויף דעם. איך וועל זאגן א הסבר וואס מ'האט פריער נישט מסביר געווען, ס'איז זיך בעסער מסביר ווען מ'לייגט צו דעם הסבר. ס'איז דא אמאל א א א סיבה וואס א מענטש דארף מאכן א נייע ברכה, ווייל ער איז מחויב צו די רבונו של עולם נאכאמאל דאנקען, קענסט נישט נוצן די פריערדיגע, ווייל דו האסט געדארפט דאנקען פריער אויף יענע זאך, יעצט דארפסטו דאנקען נאכאמאל די רבונו של עולם. מען רעדט גראדע פון ברכת המצוות נישט ברכת הנהנין, אבער ברכת המצוות איז אויך א ברכה ושבח והודאה להקדוש ברוך הוא. איז איז די פשט אז ווען א מענטש מאכט א ברכה, און שפעטער איז ער מסיח דעת, שפעטער טוט ער אנדערע זאכן, דעמאלטס פארלירט ער יענע ברכה. ווען א מענטש איז נישט מסיח דעת פארלירסטו נישט די ברכה, אבער ווען דו וועסט טון די מצוה, דעמאלטס קומט אויס אז דער דאנקען איז געווען אויף די ערשטע מצוה, און אויב דו ביסט מפסיק אפילו דא, ביסטו מחויב א נייע ברכה, ווייל דו ביסט מחויב צו דאנקען די רבונו של עולם נאכאמאל. אבער אויב א מענטש האט געדאנקט די רבונו של עולם אויף די אייבערשטער האט אים געגעבן תפילין, היסח הדעת האט ער נישט געהאט, ווייל דו האסט נאכנישט געהאט א עשיה, איז די טייטש פון דעם איז אז. וואס איז דו גייסט? דו ביסט נישט מחויב צו צאלן דער אייבערשטער מיט נאך א ברכה, אזוי ווי א גנב, להשם הארץ ומלואה, ריכטיג? דו דארפסט נישט צאלן נאכאמאל, איך האב שוין געצאלט אויף א הנחה, און כ'האב נאכנישט אויסגענוצט די ברכה, ווייל כ'האב נאכנישט געמאכט קיין שום הנחה. ס'איז ממש אזוי ווי ווען א מענטש צאלט אויף עפעס, כ'האב עס נאכנישט אויסגענוצט. יא, דאס איז די יסוד. ומזה יש ללמוד, די ט"ז לייגט דארטן צו, אז מ'קען לערנען פון דעם ומי שיש בידו תפילין בלי קשר, לאמיר זאגן ס'איז בכלל נישט געווען קיין קשר דארטן, ובירך, ועשה קשר והניח. איז די זעלבע זאך, די בדיעבד שפיר הראוי הברכה שעשה, די עשיית הקשר אינו הפסק. ס'איז נישט נאר ביי נפסק, נאר אפילו לאמיר זאגן ער גייט מאכן די גאנצע קשר, וואס אפשר איז דאס א גרעסערע הפסק, אפשר גאר אין אזא סארט מצב איז ביי די ברכה איז בכלל נישט געווען קיין קשר, ס'איז נישט משנה. עשיית הקשר וויפיל דו האסט עס אינזינען, איז דאס וועט נישט זיין קיין הפסק. אה, זאגט די משנה ברורה הערט גוט, משמע מדברי השולחן ערוך, דאם לאחר שהידק התפילין על הזרוע נפסק הקשר, וואס וועט זיין אז דער הפסק פון דעם קשר איז געשען נאך דעם הידוק, נאכדעם וואס עס איז שוין יא געווען א דין פון הנחה, דעמאלס איז יא צריך לחזור לברך, דכבר נגמר מעשה המצוה, און איינמאל די מעשה המצוה איז נגמר, איז די ברכה געגאנגען אויף יענע מעשה המצוה, און אויב ס'ווערט אפגעהאקט נאכדעם, איז ווערסטו מחויב אין א נייע ברכה, והוה ליה כנשמטו ממקומם, וצריך לברך כשמחזירם וכנ"ל. ס'איז אזוי ווי ס'איז ס'נשמט געווארן ממקומם, האט מען שוין די מחבר'ס שיטה איז אז ביי נשמטו ממקומם דארף מען מאכן א נייע ברכה. לכאורה איז עס פשוט, ווייל די גאנצע יסוד איז דאך נאר געווען ווייל ס'איז געשען פארן מקיים זיין. און אזוי ווי ער האט יעצט געזאגט, אזוי האלטן די מגן אברהם, און אזוי האלט דער ט"ז, אזוי ווי אזוי ווי די משנה ברורה האט יעצט געזאגט, אזוי אזוי משמע פון די שולחן ערוך. איי, דער שולחן ערוך האט געזאגט שפעטער אז אם הותר של יד קודם הנחה של ראש, מעד כאן אינו צריך לחזור לברך. ווייל דארט האט מען גערעדט וואס איז נאר לויז געווארן, נאר לויז געווארן נישט געפערליך, אבער עס איז נפסק געווארן, דארפסט מאכן א נייע ברכה, עס איז נשמטו ממקומו. קומט אבער דער משנה ברורה און ער ברענגט אז די ט"ז האט א צד אנדערש, און די פרי מגדים לערנט אנדערש, די גר"א לערנט אנדערש, אחרונים חלקו על זה, וכתבו, דכיוון דברכת שלא להניח שבירך קודם הנחה של יד קאי גם על תפילין של ראש. ס'גייט ארויף אויך אויף די תפילין של ראש, כדאיתא לעיל, אזוי ווי מיר האבן געזען פריער, ואם כן כל זמן שלא הניח תפילין של ראש, עדיין עוסק במצוה השייך לאותה ברכה, ולא נגמר עדיין המצוה שבירך עליו עד שיניח גם של ראש. על כן, כמו בהותר הקשר של יד קודם הנחה של ראש פסק השולחן ערוך דאינו צריך לחזור לברך, הוא הדין נמי אם נפסק הקשר גם כן אינו צריך לחזור לברך. איר הערט? ס'דא דא די אלע לאנגע שורות איין יסוד, דאס די משנה ברורה האט צוגעלייגט צו די מחבר א גרויסע מחלוקת הפוסקים, נפסק הקשר נאך די של יד פאר די של ראש. דאס הייסט כדי צו עס פארשטיין ריכטיג דארף מען פארשטיין אז בעצם איז דא איין הלכה די זייט איין הלכה די זייט און איינער אינמיטן וואו דא איז די מחלוקת. נפסק הקשר פאר די עשיה, דאס איז געווען די גאנצע יסוד, מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה. נפסק הקשר נאכן אנטון די של ראש, דאס איז דער ציור פון נשמטו ממקומו וואס מען דארף האבן א נייע ברכה. נפסק צווישן די של יד מיט של ראש. איז פון די לשון פון די שולחן ערוך איז דא א משמעות אז ס'האט נאר די הידוק. ברגע ס'איז געמאכט די הידוק דארף מען שוין יא מאכן א נייע ברכה, ווייל ער זאגט אז די איינציגסטע הלכה מ'דארף נישט מאכן א נייע ברכה איז אויב ס'איז געווען פאר דער הידוק, אבער די פרי מגדים זאגט ניין, ווייל אפילו נאך דעם הידוק און נאך די גאנצע מעשה, די להניח גייט ארויף אויף דו ביסט נאך אינמיטן, האסט נאכנישט קיין עשיה, האסט נאכנישט קיין עשיה. דאס איז דאס איז די מחלוקת וואס די משנה ברורה האט געברענגט, דאס איז דער ציור וואס שטייט נישט בפירוש, און אויף דעם איז דא א מחלוקת הפוסקים משנה ברורה נעמט אן ווי די צווייטע ווי די פרי מגדים, ער זאגט די אחרונים דינגען זיך, און זיי האלטן ניין מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה, יעצט רבותי מען דארף צולייגן נאך א זאך, הותר האבן מיר געזען וואס וועט זיין די הלכה אז ס'ווערט לויז נאר צווישן די של יד און די של ראש, אויף דעם איז נישט דא קיין מחלוקת, אויף דעם שטייט בפירוש אין מחבר מען דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה, ווייל דארטן האסטו סיי די סברה פון די פרי מגדים אז מען האלט נאך אינמיטן, און אפילו מען וועט זאגן מיט די מגן אברהם איז נאך נאכנישט געשען עפעס א עפעס א נפסק, מען דארף עס נאר פארשטייפן, אבער די מחלוקת איז נאר ביי נפסק. יא. ואם נפסק, א נייע הלכה, ואם נפסק הקשר של ראש או של יד לאחר שכבר הניח של ראש והידקו, דעמאלס איז זיכער צריך לחזור לברך, אזוי מ'האט פריער אויסגערעדט אז אויף דעם ווען ס'איז נאך די של ראש איז זיכער יא א ברכה, פאר די של יד זיכער נישט קיין ברכה, צווישן של יד און של ראש נפסק, דאס איז די מחלוקת וואס די משנה ברורה ברענגט דא. איז דא א שיינע הוספה אין ביאור הלכה, ער זאגט א גאנצע אבער לאמיר נעמען איין שורה, זאגט די ביאור הלכה אזוי. איין מינוט, נעכטן האבן מיר געזען אין סעיף י"ב דער ערשטער חלק אין סעיף י"ב, אז ביי נשמטו ממקומם אליין, אז ס'איז טאקע אוועקגערוקט פון פלאץ, איז למעשה נעמען מיר אן ווי די של"ה הקדוש, אז מ'דארף נישט מאכן קיין נייע ברכה. איז אויב אזוי פארוואס זאגט מען דא אז די א גאנצע ס'טוט זיך א טומל, למשל נפסק הקשר לאחר של ראש לכולי עלמא צריך לחזור לברך, פארוואס? נפסק איז סך הכל אזוי ווי נשמטו, נשמטו ממקומן האט מען נאר גערעדט אז מען דארף נישט מאכן למעשה, הגם אז די מחבר האט געזאגט אז מען דארף יא מאכן אבער מיר נעמען אן ווי די של"ה, זאגט די ביאור הלכה ניין און מען האט עס דערמאנט נעכטן, פארוואס? ווייל ביי נשמטו ממקומן די סיבה פארוואס מיר נעמען אן ווי די של"ה איז, ווייל מיר זאגן אז בשעת די ברכה האסטו אינזינען געהאט אז אפילו אויב ס'ווערט נשמט ממקומן, ווייל ס'איז די דרך אז ס'זאל זיין אזוי, רגיל להישמט בתוך התפילה על כן בוודאי ידעת בשעת ברכה שכשישמט שיתקננו, אבער דא איז דאך נישט אזוי, ווייל ס'איז נישט די נארמאלע זאך ס'זאל זיין נפסק הקשר, איז אין א נפסק הקשר דארף א מענטש וויסן אויף הלכה אז מ'דארף מאכן א נייע ברכה, אויב ס'איז געווען נאך די של ראש דארף מען מאכן א נייע ברכה. ואם אין שם מי שיודע לתקן הקשר והוא צריך לקחת תפילין אחרים, אויב מען דארף נעמען אנדערע תפילין, איז דעמאלטס בכל גווני צריך לחזור לברך. דדמי להא דסימן רו סעיף ו', א נייע זאך, לאמיר זאגן ער קען נישט פאררעכטן די תפילין, ער גייט און נעמט א צווייטע תפילין, דעמאלטס אפילו אויב ס'איז געשען פאר דער הידוק, אויב ס'איז אנדערע תפילין, האסט געמאכט די ברכה אויף די תפילין, ס'איז אונטערגעקומען, קענסט נישט נוצן די תפילין, דארפסט נעמען אנדערע תפילין, דארף מען, דארף מען אויב אזוי מאכן א א נייע ברכה זיכער, וואס די חשבון? איז זאגט ער ווייל אין רו, א מענטש האט געמאכט א ברכה אויף איין פרי, ס'איז אים אראפגעפאלן, ס'איז געווארן מאוס, ער נעמט א צווייטע פרי, אפילו ס'איז פון די זעלבע מין, אפילו, אבער דו האסט געמאכט די ברכה אויף די פרי, די ברכה איז חל אויף די, דארפסטו מאכן א נייע ברכה. די זעלבע זאך דא, האסט געמאכט די ברכה אויף די תפילין, די זעלבע זאך די הלכה דא ביי ציצית, ער האט געמאכט אויף די טלית. יא אז אויב דו האסט אינזינען געהאט מילא, אבער אויב נישט, ס'העלפט נישט אז. אפילו אויב ס'איז געווען לפניו נאך, אויב נישט, ס'איז נישט אזוי פשוט אז ס'איז גענוג אז ס'איז אויפן טיש. יא, ביי עסן קען מען דן זיין אז ס'ליגט אים ממש דא, קען מען דן זיין אפשר הייסט דאס דעתו אויף די עפעלע וואס איז וואס איז דא אויפן טיש, אבער ביי תפילין זיכער נישט, תפילין האט ער געטראכט אז ס'וועט ווערן נפסק, תפילין ברור מ'דארף א נייע ברכה אויף נייע תפילין, און די זעלבע סארט הלכה איזלגבי ער האט נישט געטראכט אז ס'איז נפסק די ציצית. דאס איז די יסוד, הערט גוט, די חידוש וואס די משנה ברורה זאגט דא איז, אז די ברכה איז נישט אויף די מצוה, נאר די ברכה גייט אויף די תפילין, ולכן אז ס'איז דא אנדערע תפילין, דארף מען מאכן א נייע ברכה, ווייל ווען מיר לערנען אז שקידשנו במצוותיו וציוונו, איז סתם אויף די מצוה פון תפילין, וואס ס'איז זייער מסתבר אזוי צו טראכטן, אבער אויב מ'טוט אזוי זאגן, איז וואס איז משנה מ'האט גענומען א צווייטע תפילין? ס'איז נישט אלס היסח הדעת. נישט דאס די סיבה. יא, די סיבה איז ווייל ער האט געמאכט די ברכה, א חלק פון די ברכה איז אויף די תפילין. און די זעלבע זאך איז לגבי שופר, אויב מען האט געמאכט א ברכה אויף שופר, למעשה דארף מען נעמען א אנדערע שופר, שטייט די זעלבע הלכה, דארף מען מאכן א נייע ברכה על תקיעת שופר, אויב אזא מצב האט פאסירט, צריך לחזור ולברך. אם נטלו, אויב ס'איז נישט געווען דא נאך א שופר, יא, נישט אויב ס'איז דא דא, ער האט נאך ווייסט דאך, אם נטלו ממנו השופר, איז געגאנגען זוכן א שופר, האט ער נישט געטראכט אויף א צווייטע שופר. אזוי מיין איך, יא. ביי סוכה איז נישט אזוי די הלכה, וואס איז אינטערסאנט צו אויסרעדן, אז איינער וואס האט געמאכט א ברכה אויף ספירת העומר, און האט געטראכט אז היינט איז דער און דער נומער, און למעשה וואס איז געווארן, ס'איז נישט דער נומער, איז די ט"ז איז דאס מדמה אז דארף מאכן א נייע ברכה, פארוואס? ווייל דו האסט געמאכט די ברכה אויף דער נומער. און למעשה איז עס נישט, אבער די אחרונים דינגען זיך, שער הציון ברענגט אין די הלכות ספירת העומר, אז זיי האלטן אז ביי ספירת העומר איז נישט די ברכה אויף דער נומער, הגם אז ביי תפילין איז נישט דא קיין מחלוקת, און ביי פרי איז נישט דא קיין מחלוקת, פרי איז זיכער אז ס'נישט דא, אבער ביי תפילין איז דאך אויך ברכת המצוות, שופר, ציצית, תפילין, זאגן מיר אז ס'איז אויף דעם, אויף דעם, און ספירת העומר איז א מחלוקת אויף וואס דאס איז. סוכה, ברענגען די אחרונים אז ס'איז זיכער נישט אויף די סוכה. ס'איז אינטערעסאנט צו, ס'איז דא אסאך רעדע אויף דעם פארוואס ווען ברכת המצוות איז אויף דעם און ווען ברכת המצוות איז אויף די מושג פון די מצוה. יא, לאמיר גיין ווייטער. יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן נ"א, דאס גייט שוין ארויף אויף אויף ס'הותר, ביז יעצט איז געווען נפסק, נפסק האט מען קלאר געמאכט דעם סיכום, יעצט ביי הותר איז געווען אזוי, הותר הקשר אויב ס'איז געווען צווישן די של יד מיט די של ראש, דארף מען נישט מאכן א נייע ברכה, והוא הדין אם נשמטו ממקומם, אויב ס'איז געשען צווישן די של יד מיט די של ראש. קודם הנחה של ראש איז מהדקן ואינו צריך לחזור לברך. אבער ביי נפסק איז א מחלוקת. ביי נפסק איז א מחלוקת, און ביי נשמטו און הותר נישט קיין מחלוקת. יא. מיר ביי נשמטו מאכן אפילו שפעטער נישט, אבער אפילו די בית יוסף וואס האלט אז נשמטו שפעטער דארף מען יא, האלט אז נשמטו דארף מען נישט מאכן, אויב ס'איז אינמיטן, מיט דער סברא פון פריער. לאמיר זאגן אזוי, לאמיר מאכן קלאר. דער ווארט הוא הדין אם נשמטו ממקומו, די משנה ברורה גייט לשיטתו. ער גייט אונטער פרי מגדים. ווייל לויט די מגן אברהם איז נישט אזוי פשוט. לויט די פרי מגדים אז נפסק הקשר אינמיטן דארף מען אויך נישט מאכן א ברכה. איז נשמטו דארף אויך נישט מאכן קיין ברכה. דאס הייסט אז זיי האבן געהאלטן אז די בית יוסף האלט אזוי. דא אינצווישן של יד מיט של ראש איז אלע דריי זאכן מאכט מען נישט קיין ברכה לויט די פרי מגדים לויט ווי די נישט הותר זיכער נישט. אפילו נפסק הקשר מאכט מען נישט, נשמטו מאכט מען נישט גארנישט. אבער די מגן אברהם מיט די ט"ז וואלטן געלערנט אז ביי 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 נפסק און ביי נשמטו אויב ס'איז נאך די של יד דארף מען שוין מאכן א ברכה. און יעצט נאך א זאך, דער שטיקל איז אזוי ווי א נייע שטיקל אינגאנצן. נאכדעם שטייט אין די מחבר אם הניח של ראש ואחר כך הותר של יד דארף מען יא מאכן א נייע ברכה. זאגט די משנה ברורה אז דער הניח מיינט נאך די מהדק זיין. מה שכתוב הניח של ראש רצונו לומר שהדקו, דהוא עיקר מצות הנחה וכנ"ל, ווייל לאמיר זאגן א מענטש איז זייער וויכטיג, א מענטש האט ארויפגעלייגט די של ראש, פארן מהדק זיין איז עפעס געשען א נפסק, איז נאך אלץ פון די מצבים וואס איז אינמיטן און מען דארף נישט מאכן א נייע ברכה. ווייטער, אויב ס'איז געשען נאך אלעס, איז מהדק ומברך, אפילו הותר, דארף מאכן א נייע ברכה, דהוה ליה כנשמטו ממקומם, וואס נשמטו האלט די בית יוסף, אז אויב ס'איז געשען נאך אלעס, דארף מען מאכן א נייע ברכה. וכן אם הותר השל ראש לאחר הידוקו, ס'איז נישט נאר הותר הקשר פון די של יד, נאר די של ראש, צריך לחזור לברך כשמהדקו על הראשו. ווילסט נאכאמאל? יא. קענסט מיר מסביר זיין וואס איז די הידוק אויף די ראש פון די פון די. אה? ס'איז זייער איידל, ס'איז דא אסאך רצועות וואס איז, ס'איז גאנץ לויז, ס'איז גאנץ לויז, יא, אם הותר השל ראש לאחר הידוקו צריך לחזור לברך כשמהדקו על ראשו. ולפי מה שכתבנו לעיל בשם השל"ה אין לברך אם הותר התפילין בזמן הטבילה בכל גוונין. ער דערמאנט אז בו ברגע וואס דו רעדסט נאכדעם וואס דו האסט געענדיגט אנטון תפילין און דו ביסט דן לגבי נשמטו, בסדר מאכט מען נישט קיין ברכה נאר ביי נפסק הקשר ווייל דאס איז נישט מצוי אז ס'זאל פאסירן. זאגט דער מחבר ווייטער א נייע הלכה, מותר לברך על תפילין שאולים ולא על גזולים, מ'מעג מאכן א ברכה אויף תפילין געבארגטע אבער נישט אויף גזולים. פארוואס שאולים מעג מען? ס'איז נישט דא קיין דין אז ס'דארף זיין דיינע, ס'איז נישט ווי ציצית. ואפילו בשאול שלא מדעת מותר, דניחא ליה לאיניש למעבד מצוה בממוניה, איז אויב אזוי יענער לאזט דיר, ס'הייסט נישט קיין עבירה, ס'הייסט נישט קיין גניבה, ווייל דניחא ליה, רק שיקפלן כבראשונה ולא יוציאם ממקומו הראשון, ער זאל עס לאזן דארט און ער זאל עס צאמלייגן אזוי, כמו בטלית לעיל בסימן י"ד עיין שם אחרונים. קפלן בראשונה, יענער דארף נישט מיטהאלטן אז דאס איז גענוצט מיט אלעס. ס'איז דא אסאך וועגן ווי צו לייגן די רצועות, אבער גזולים קען מען נישט, לא על גזולים, דהוה ליה מצוה הבאה בעבירה, ווייל אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין פראבלעם פון לכם, אבער ס'איז געטון געווארן בעבירה, ס'איז געגזל'טע און מ'קען נישט יוצא זיין, אזוי ווי ביי לולב, מ'איז נישט יוצא, אלס מצוה הבאה בעבירה איז מען נישט יוצא, ואפילו אחר יאוש, אבער די פראבלעם פון מצוה הבאה בעבירה בלייבט. ואפילו בדיעבד לקיום מצות תפילין, די הלכה פון מצוה הבאה בעבירה איז, אז א מענטש וואס איז צוגעקומען צו די מצוה דורך א עבירה איז נישט יוצא, איז דא אויך, א מענטש האט נישט יוצא געווען אפילו אויב דו ביסט די גנב, איז אפילו יענער האט זיך שוין מייאש געווען אבער עס איז געקומען צו דיר דורך גזילה, האסטו געטאן א עבירה, עס איז אנגעקומען צו דיר דורך א עבירה, איז הגם אז יענער האט יעצט אפגעלאזט זיין בעלות פון דעם, אבער נאך אלץ איז דאס מצוה וואס איז געקומען צו דיר דורך א עבירה ביסטו נישט יוצא אפילו. אך אם מכר התפילין לאחר יאוש לאחר, לאמיר זאגן ערשט דאס איז געגזלט, שפעטער יענער גייט און האט זיך מייאש, און נאכדעם גייסטו פארקויפסט עס פאר א צווייטע, וואס דעמאלס קומט דאך אויס אז ביי דער קונה, ער באקומט עס נישט דורך א נישט דורך א עבירה, איז דעמאלס א מחלוקת, וואס איז די מחלוקת? דעת המגן אברהם סימן תרמ"ט ומחצית השקל לעיל בסימן י"א דיוכל השני לברך דעל ידיה הוי יאוש ושינוי רשות, אך אין הט"ז והגר"א בסימן זה כתבו בהדיא בכל גווני אסור לברך, אף דלענין לצאת בהם משמע מדברי הגר"א דיוצא בהם, אך לענין הברכה אסור מכל מקום משום ביצי וברך דעל ידי לקיחתו יצא הגזילה מרשות הבעלים, דאס הייסט אזוי, דער מענטש אליין איז מצוה הבאה בעבירה, אז דו גיבסט עס פאר, פארקויפסט עס פאר א צווייטע, איז די גר"א זאגט אזוי, יענער קען יוצא זיין מיט דעם, ווייל יענער למעשה, מען קען עס נישט רעכענען מצוה הבאה בעבירה פאר די צווייטע, אבער צו יענער קען מאכן א ברכה איז דא א נייער נידון, דער נידון איז אז מען טאר נישט ארויסזאגן די אייבערשטער'ס נאמען אויף א אויף א זאך וואס איז מאוס, איז צוליב דעם. איז צוליב דעם איז א מחלוקת צו ס'הייסט ווען די צווייטע מאכט א ברכה בוצע ברך נרצע השם, א מענטש וואס מאכט א ברכה אויף א זאך וואס מיט דעם אינו מברך אלא מנייד זאגט די גמרא איז מיט דעם איז דאס ארויס אין רשות בעלים, דער שינוי רשות איז א שאלה צו קען מאכן א ברכה, אך מי שלקח מהשני הזה, איינס געקויפט פון אים נראה דיוכל לברך, כך מצאתי בדמשק אליעזר לעיל בסימן י"א, עיין שם.